Attendez, je vous baisse un petit peu. Voilà. Coucou tout le monde, donc aujourd'hui on se retrouve pour une autre vidéo. Comment réparer les slimes collants. Donc il suffit d'avoir 2 ou 3 ingrédients, ça dépend pour ceux commencer. Ou un, ça dépend aussi, selon comment vous voulez faire. Bon, on veut bien qu'il est hyper collant. Du coup, on aura besoin, nous aurons besoin de mousse à raser. Moi je vais peut-être pas en prendre. De lessive et de la colle pour ceux qui veulent. Moi je vais préparer dans ça parce que je pense pas que j'en aurai besoin autant. Ah, c'est lourd. Oh putain. Hyper collant, mais oh, on peut pas une fois qu'il est dans les mains, on peut pas s'en débarrasser. Donc vous allez commencer par verser de la lessive au-dessus. Puis mettre... Bon, ben moi je vais mettre un petit peu de mousse à raser avec. Mélanger l'ensemble. Normalement ça doit mousser. Et là, on peut tout de suite venir mélanger à la main. Bien sûr, il collera directement encore. Parce que l'étape, il faut la répéter au moins 3 ou 4 fois. Ou 5. Ça dépend. Puis la mousse à raser, vous n'êtes pas obligé de la remettre tout le temps. C'est surtout de la lessive. Vous étalez. Et vous mélangez avec la mousse. Je sais pas si cette vidéo elle a été vue plein de fois. Enfin, je sais pas si cette astuce a été faite. Mais moi je l'ai trouvée toute seule parce qu'en fait il y avait mon slime qui collait, puis j'ai rajouté la mousse à raser, ça marchait pas. J'ai rajouté la lessive puis ça marchait pas. Puis j'ai rajouté des deux et ça marchait d'un coup. Et j'ai trouvé une étape pour pas que ce soit trop chiant, mettre plein de mousse à raser. Surtout que ce slime est hyper collant. Hop, donc vous pouvez rajouter, là ici vous pouvez en rajouter mais pas non plus énormément. Car en fait ça fait que ça durcit le slime. Moi il est slime, je sais parler. Moi il est un peu giggly, un peu fluffy en fait. Moi il est des deux. Là je mets que de la lessive pour l'instant. Enfin il se tient pas en lui-même. Et quand on met la mousse à raser, il est trop dur. Je sais j'ai vraiment envie qu'il garde cette texture mais qui est pas collant. En fait quand les slimes collants ils ont une très bonne. Regardez juste. Ah, attendez. Ouais, je regardais juste quelque chose. Ouais, il commence à plus trop coller. Si vous entendez quelqu'un, c'est mon frère. Là, il a gardé sa texture. Moi, je rajoute de la mousse à raser parce que j'en ai vraiment besoin. Puis de base, ça c'est un fluffy slime qui a tourné mal, je trouve. Puis j'ai mis de la crème pour le corps. Donc si je veux qu'il soit encore un peu giggly comme ça, je mettrai la crème pour le corps. Car c'est ça qui fait un peu l'effet giggly. J'aime bien quand les slimes sont mous comme ça. Excusez-moi, je me tais. Vous écoutez le bruit. Donc voilà, moi mon slime est assez bien. Moi j'aime bien qu'il soit un peu collant comme ça.
marche beaucoup. Il y a un slime qui crache de l'eau dans ma collègue, je crois que c'était lui. Non, c'est blanc, il crache de l'eau. Alors que je le change. Donc voilà tout le monde, voilà ce que ça donne mon slime. Je posterai d'autres musicali aussi. Voilà ce que ça donne un beau slime, un peu collant, un peu, vraiment un peu. Hein. Il a un peu manqué aussi. Je vais toucher. Ça change un peu. Très effritable. Bon, très aussi chelou. Donc moi tout le monde, la vidéo est maintenant terminée. Dites-moi en commentaire si elle vous aura plu, vraiment plu. Avant de terminer cette vidéo, je vais faire un petit test, mélanger du Jiggly Slime avec un slime comme ceci. J'aime beaucoup la texture, je le ferai. Il est Jiggly mais est 3 fois plus étirable. Il est même 3 fois mieux. La couleur est bleue, un peu plus claire. Puis Jiggly, il fait du bruit. Il est fait avec la colle blanche. Et il pète. Il colle un peu par contre. Mais ça, c'est pas grave. Et je vais laisser dans la boîte à mousse à raser. Et 3 fois mieux Jiggly Slime là comme ça. Oh, je vais peut-être les mélanger, mais c'est pas sûr vu que je l'ai fait en vidéo, du coup j'aimerais garder un souvenir. Là, il est là. Voilà, cette vidéo est terminée. Abonnez-vous, likez, partagez-la. Je crois que c'est la dernière vidéo de la journée, enfin de la matinée, parce que je vais retourner ce soir. En tout cas, moi je vous aime, je pense fortement à vous. Et je vous dis à ce soir ou à tout de suite pour une prochaine vidéo. Peace.